Brexit digoyang pokoknya hari ini. Ya udah, Ketemu Mas Pandi Ahmad nih. mantap. Ayo main play nih mas. Siap, tenang, ntar juga main kok. Siap. Nunggu cair ya. Master Weleri di sini. Ayo main mas, nginep dulu mas. Menyaksikan kemeriahan di tebing Brexit. Ini yang udah bersiap ada SJM Trans Ratu Maher. Kayaknya pada persiapan buat pulang nih teman-teman. Wah, tiba-tiba rombongan polisi pada berdatangan nih, kayaknya mau ngawal mungkin ya. Kalau saya kebak. Ya, ada numpang saya. Dan ini bis pertama yang diberangkatkan PO Putra KSM Dr. Smile Lady Rose. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. PO apa nih? Optimis julukannya. Selanjutnya ada Maher Trans Green Quick. Ganteng banget. Rombongan selanjutnya nih teman-teman. Ini di paling depan ada SJM Trans Ratu Maher. Ganteng banget. Nagita Transport. Lanjut. Duane Putra. Whole shoot. Oh, ganteng juga nih. Azra Transjaya.
Lanjut, ini ada PO apa ini ya? Cakramas. Cakramas. Wah, Satria Muda Fullmatic. Ini nggak apa om. Hah? Ini nggak apa. Tahu, masuk lagi mas, mas, bos. Awalnya di mana? Belakang. Yo. Wah, rombongan nih ya. Lari. Wah, sama. Sehat mas? Ya, alhamdulillah. Mau nyempot di mana nih? Tikungan situ. Mas Syahrul udah di depan sana tuh. Nanti nonton di videonya Mas Syahrul. Ini paling depan ada Satria Muda Fullmatic, teman-teman. Ini polisi kawalannya dibuat maju dulu ya. Ini karena langsung rombongan nih. Langsung rombongan. Jos, mantep. Polisi kawalannya udah maju. Nah, Satria Muda bawa rombongan dari Bumiayu. Hati-hati di jalan. Lanjutnya ada Zamroni 57, Zamroni Jaya 57. Ih, abah muda, ganteng banget. Man nih, ah ini ada si Pandi nih. Mana ini bocah ya? Si Pandi, mana Pandi? Si Pandi, mana Pandi? Macet ya, macet sampai depan sana tuh. Unit single glass ya, cakep banget ini. Punya Ivan Motor. Mungkin satu-satunya single glass mungkin. Oh, satu lagi ada yang X apa? Yang warna putih hijau tuh. Wah, ini bisa diberangkatkan teman-teman. Ini rombongan dari mana nih? Mana ini Pandi nih? Oh, Navi Trans Mama Seksi. Tumben nggak mengular. Geyongs, mantep. Pupu Ayu Kiano. Lalu ada PHD Trans nih. Pariwisata sekarang ganteng-ganteng ya. Balia Trans, Jos, mantap. Ganteng banget coy. Lihat RGB belakangnya, ramai banget. Selanjutnya ini rombongan kedua teman-teman. Ini polisi pengawalnya udah maju ya. Abi Satya Victory Ribbon. Lampu kolongnya cakep banget ya. Di belakangnya Ins 88 Trans. Ini rombongan kedua nih. Kita lihat nanti ada bis apa aja nih. Duh, gantengnya Ins Trans. In 88 Trans. Apa nih?
Elapidae. Ganteng banget ini, sangar. Perpaduan warnanya hitam dan merah. Jos. Sangar sekali sobat. Di belakang ada Kiki Trans. Lucu nih rombakannya. Kiki Trans. Muka depannya kocak banget. Ini rombongan kedua nggak kalah gokil ya. Cakep-cakep bis ya. Oke, rombongan kedua sudah diberangkatkan teman-teman. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini lanjut ke Malioboro ya. Instrans. Wah, ini ada Kiki Trans. Pada ngedugem loh. Asik banget. Ada Nusa Bakti. Ini premium kelas ya. Ganteng banget sih ini. Cakep. Gokil. Nah, malah pada parkir di sana tuh. Ya, Mas. Lah, ini nggak nempel loh rombongannya. Lanjut nih diberangkatkan ya. Ih, manis banget. Hati-hati di jalan, semoga selamat sampai tujuan. Ini Midas Nusantara ya. Ini juga cakep juga. Warnanya pink. Sampai elf juga ada yang ikut. Lalu bis kecil nih. Bis Tayo ya. Bis Tayo enggak tuh. Bayam Trans. Yuk. Wow. Suara knalpot. Mantep. Walaupun kecil-kecil cabai rawit nih teman-teman. Wah, ini tinggalan rombongan nih, Aska Wijaya. Keren. Kalau rombongan yang ini nggak ada telolet pisan ya. Nggak ada basuri-basurinya. Nah, ini dia nih single glass XSCH nih. Ini tuh ganteng banget. Tuh ya kan, X Scorpion Holiday. Ganteng banget. Wah, rombongan kali ini 12 unit. Polisi Patwalo udah mulai maju ke depan. Rombongan yang ketiga ini lebih ramai ya. Wow, single glass, cakep. Entah ini PO apa, masih pada berdiri semua loh di dalam. Diva Jaya Trans, cakep juga bisa. Berkah Bersaudara. Ini masih menunggu rombongan di belakangnya karena ini rombongan yang kali ini isinya 12 unit langsung. Gokil. Persiapan rombongan ketiga diberangkatkan ya. Ini kurang lebih isinya 12 unit. Diva Jaya Trans, Berkah Bersaudara. Gokil.
Subiro telat no sandpaper no. Wah, ini meriah banget tuh, lihat probonya. Gokil, gokil, gokil. Wah, ini single glass juga ya. Sandpaper. Sandpaper holiday. Jos, mantep. Ada pangeran nih, ganteng banget pangeran. Lalu ada sandpaper lagi yang Jetbook 1 ya. Nggak kalah boys nih teman-teman. Ada Putra Perdana. Hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Ini apa nih ya? Julukannya Miyazaki Mikat Tiara. Wow, di dalam lagi pada ngedugem ya. Made Trans. Cakep. Tuh, tetap ngedugem loh. Wih, bisa masuk ahit nih. Pesona. Boys. Rombongan ketiga nih. Wih, ini ada yang ketinggalan rombongan nih. Bagja Trans ya, sengaja dipisah mungkin. Bagja Trans, ih ganteng banget ya. Ini dulu kalau nggak salah satunya pernah dibawa sama Mas Bagus Ekstrem nih. Bagja Trans, nggak karam boys. Lampu kolongan boys banget. Udah pasti dalamnya ngedugem bosku. Ini Bagja Trans yang Las Vegas. Woi, dalamnya keren. Jos. Rombongan terakhir. Rombongan terakhir nih ya. Kayaknya cuma beberapa doang deh rombongan terakhir ya. Ini polisi Patwala juga udah maju ke depan. Shiva Putra, Scania nih. Cakep banget ya. Gak kalah boys, dalamnya pada dugem coy. Ada rumah Trans. Wih, cakep ya. Hati-hati pak. Lagi pada dugeman juga loh. Wah, emang Parwis sekarang nggak kalah keren ya. Wah, ini pemain akapnya cuma ada satu kelihatannya nih. Ada New Santika Skyline. Ini rombongan terakhir sih ini. Rombongan keempat nih diberangkatkan. New Santika Skyline, pemain akap ikut meramaikan ya di acara bukber kali ini. Lalu ada Pangeran Sadewa. Wah, tetap dugem coy. Ini ada 57 Trans The Mascot. Wah, rame banget loh. Dreamliner. Wih, cakep ya. Ini tuh boys loh. Dreamliner rame juga. RPM Trans Sultan Proling. Keren. Al-Fatih. Lagi pada ngedugem dalamnya. Sambiru. Jos. Sambiru lagi. Ini penutup ya teman-teman. Wah, lagi pada ngedugem coy. Terima kasih teman-teman yang sudah menyaksikan video hunting Masian sampai tuntas. Berhubung bis-bisnya udah pada berangkat ya, Masian juga langsung mau balik. Langsung aja yuk kita tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.